Oje su presidente de sa Regione Christian Solinas at convocadu un'addòbiu de maggioràntzia in Villa Devoto pro chircare de isòrvere sos nodos chi in sas ùrtimas chidas ant trubuscadu sa maggioràntzia de centrudestra, sa chistione de sos ispidales novos, su destinu de su Brotzu, s'istàdiu novu de su Casteddu. Bi fin Ugo Cappellacci, coordinadore de Forza Italia, Antonella Zedda, coordinadore regionale de Fratelli d'Italia, su presidente de su Cussizu Michele Pais, coordinadore regionale de sa Lega, sos riformadores, sos rapresentantes de su Psd'Az e de s'UDC. Pro su presidente Pais si depet dare sa prioridade a su cullegadu a sa finantziària. Solinas at nadu de esser prontu a cunsiderare sas richiestas de sos partidos de sa coalitzione a manera particulare sa chi pertocat s'istàdiu chi est ponende a cuntierra Regione e Comune de Casteddu. Eris su presidente Solinas at partecipadu a un'addòbiu chin sos operadores de s'ispidale Brotzu dande l'ispera pro su benidore de s'istrutura ma sutalineande chi sos ispidales novos serbin. Ses meses de istraordinàriu non pacadu pro sos sanitàrios de s'elisucursu de sa Sardigna. Sa dinùntzia arribat in Cussizu regionale chin un'interrogatzione de sos progressistas, primu firmatàriu Franco Satta, ube pedin a su presidente Solinas e a s'assessore de sa Sanidade Carlo Doria sa resone de su ritardu, ma li pedin peri de pessare a interventos urgentes. A su personale impreadu in su servìtziu de elisucursu in sas sedes operativas de Terranova, Su Masu e S'Alighera, a oje galu non l'ant pacadu sas prestatziones istraordinàrias fatas in sos primos ses meses de su duamiza e bintitres. Su servìtziu de elisucursu lu gestit s'Areus chin tres elicòteros prontos a die e a note, cada die de s'annu. Sos istraordinàrios de sos ùrtimos tres meses de su duamiza e bintiduos lios ant pacados in frevàriu de su duamiza e bintitres, sas oras de jannàriu fintzas a oje imbetzes galu sun a lias pacare. S'onorèvole Satta faveddat de isvilimentu de sa professionalidade e pro cussu non sun pacos sos professionistas chi si che fughin e andan a traballare a su setore privadu. Ca si contat sa paca adeguada a s'atividade fata, contat fintzas chi arribet chin securesa in su tempus istabiliu. No est possìbile, concruit Satta, chi in su duamiza e bintitres a medas dutores li depan galu pacare belle bintichimbemiza euro de prestatziones istraordinàrias zai fatas in sos primos ses meses de s'annu. Una sala dedicada a un'òmine de Istadu chi in su traballu e in sa vida privada at semper praticadu rispetu e corazu. Dae oje s'àula didàtica de sa Questura de Nùgoro est dedicada a su capu de sa Politzia de Istadu Salvatore Pilia, pro medas annos cumandante de s'iscuadra anti-abigeatu e a pustis de sa setzione catturandi de s'iscuadra mòbile. Una vida a servìtziu de sa Politzia de Istadu chi at bidu a Pilia assignadu a sa Questura de Nùgoro in unu tempus difìtzile pro su territòriu, su tempus de sos bandios, de sos secuestros de pessone e de sas cuntierras sociales. Sa professionalidade e s'umanidade de s'ispetore l'ant fatu balanzare su bantu de sos òmines suos ma peri de chie arrestabat. A pustis de belle barant'annos dae su pensionamentu, in su millenovichentosotantachimbe, sa Questura de Nùgoro oje l'at dedicadu, in collaboratzione chin sa Fundatzione de Sardigna, s'àula didàtica chin ses postatziones. A sa cerimònia ant picadu parte sos rapresentantes civiles e militares de su territòriu e su fizu Salvatore Pilia. S'impreu in bonu e in malu de s'intelligèntzia artificiale est oramai una nova fitiana. Sa transitzione energètica, chi depet èssere lestra e profetosa, est una chistione chi de meda est argumentu de sa polìtica. Custos sos temas de sa die de istùdiu organizada dae s'Òrdine de sos Peritos Industriales de Casteddu, temas chi an a conditzionare meda su benidore econòmicu e sociale de sa Sardigna e de s'Itàlia. Pro cussu in ocasione de su 'e bìndichi cungressos natzionale de categoria e de sa die de su peritu industriale an organizadu dibàtidos ponende a cunfrontu istitutziones, professiones e universidade. Unu de sos aprofundimentos at pertocadu sos temas ligados a sa professione e a sa crèschida comune, meledende subra su traballu cumpartiu chin s'òrdine de sos inzenieris, chin sos interventos de su presidente Federico Miscali, de Angelo Loggia, presidente de s'Iscola de formatzione de sos inzenieris. Chircare de cumprender comente sas resursas de su Dipartimentu de Salude Mentale e Dipendèntzias de sa ASL de Tàtari podent rispòndere a dimandas cumplessas che a cussas chi arribant dae istitutziones locales chi depent sistemare in istruturas adeguadas sos patzientes chin problemas psichiàtricos e chin sa zustìssia. Custu su tema de su cunvegnu fatu in sa Càmera de Cummèrciu de Tàtari. Vito La Spina, diretore sanitàriu de sa ASL de Tàtari, at sutalineadu chi, dae cando sa leze chentotanta de su setantoto at tancadu sos manicòmios e sa leze otantunu de su duamizaebatòrdighi sos ispidales psichiàtricos giuditziàrios, Sas istruturas residentziales psichiàtricas atuales an finalidades riabilitativas e non de custòdia, mentras sas residèntzias pro esecutare misuras de securesa an listas de isetu longas meda. Custu cheret nàrrere chi sun sos servìtzios territoriales de salude mentale a fagher custòdia, controllu e securesa sociale chi dian deper fagher àteros, su prus de sas bortas ponende in perìculu psichiatras, psicòlogos, collaboradores pro non faeddare de sos patzientes prus fràgiles. In Sardigna bi nd'at petzuna de residèntzia pro esecutare sas misuras de securesa e non bastat pro parare fronte a totu sas richiestas.